Baik, untuk yang pertama di sini saya akan melakukan pengukuran pada piston speed, yang dimana nanti yang kita ukur di bagian sini. Misalkan kita ukur nanti di sini sumbu X dan sini sumbu Y. Kita ukur menggunakan mikrometer berukuran 75 sampai 100 mm. Baik, langkah awal di sumbu X terlebih dahulu kita ukur. Dan di sini hasilnya yaitu di sumbu X 94,40, dan di sumbu Y yaitu 94,38. Untuk selanjutnya di sini yaitu pengukuran pada piston pinhole, yang nantinya kita ukur sama juga. Misal ini sumbu X dan ini sumbu Y nya, dengan menggunakan vernier kaliper 0,05. Kita ukur di sumbu X terlebih dahulu. Dan di sini hasilnya di sumbu X yaitu 29,65. Dan di sumbu Y hasilnya yaitu 29,85. Untuk selanjutnya di sini saya akan mengukur diameter dari piston pin, yang dimana nanti kita ukur itu ada 3, yaitu bagian atas, tengah, dan juga bawah. Sama pengukurannya seperti yang sebelumnya, yaitu dengan mengukur sumbu X dan juga Y. Kita menggunakan mikrometer berukuran 25 sampai 50 mm dengan ketelitian 0,01 mm. Baik, langsung saja kita ukur bagian atas di sumbu X terlebih dahulu. Dan di sini hasilnya di sumbu X di bagian atas yaitu 29,67. Dan di bagian Y, sumbu Y, di sumbu Y juga sama, yaitu 29,67. Kemudian kita ukur di bagian tengah di sumbu X. Di sumbu X bagian tengah yaitu 29,68. Dan di sumbu Y juga sama, yaitu 29,67. Kemudian bagian bawah di sumbu X di bagian bawah sumbu X di sini 29,67.
Kemudian di sumbu Y nya juga sama, yaitu 29,67. Selanjutnya di sini yaitu ada connecting rod yang dimana nantinya kita akan mengukur bagian-bagian pada connecting rod ini. Yang kita ukur di sini ada big end dan juga small end. Untuk langkah pengukurannya sama seperti yang tadi, yaitu kita ambil di sumbu X dan juga Y. Misal ini sumbu X dan ini sumbu Y. Kita melakukan pengukuran menggunakan vernier kaliper berukuran 0,05. Kita ukur diameter bagian dalamnya di sumbu X ini. Dan di sini hasilnya sudah terbaca, yaitu 57,95. Kemudian di sumbu Y juga sama, yaitu 57,95. Kemudian di sini kita ukur di bagian small end nya sama juga, misal ini sumbu X dan ini sumbu Y. Di sumbu X yaitu 30,85 dan di sumbu Y juga sama, yaitu 30,85. Kemudian kita ukur bagian luar pada small end nya. Di sini hasilnya yaitu 45,85. Untuk selanjutnya di sini saya akan mengukur di bagian cylinder liner, yang dimana nantinya saya akan mengukur di bagian atas, tengah dan juga bawah. Untuk pengukurannya sama seperti yang sebelumnya, yaitu saya akan mengukur di bagian sumbu X dan juga Y. Untuk tools yang saya gunakan yaitu di sini ada Gordic menggunakan replacement rod berukuran 95 mm dan juga ada penambahan washer yaitu berukuran 3 dan juga 1. Baik, langsung saja saya pasang. Baik, langsung saja kita mulai pengukuran di bagian atas sumbu X. Dan di sini hasilnya yaitu di bagian X bagian atas
0,68, kemudian di bagian sumbu Y nya juga sama, yaitu 0,68. Kemudian di bagian sumbu X di tengah sumbu X bagian tengah di sini hasilnya yaitu 0,70, dan di sumbu Y di sini 0,68. Kemudian di sumbu X bagian bawah hasilnya yaitu 0,70. Kemudian yang terakhir di bagian sumbu Y bawah hasilnya yaitu 0,68. Untuk selanjutnya di sini saya akan mengukur diameter dari main jurnal dan juga cramping jurnal pada crankshaft menggunakan mikrometer berukuran 50 sampai 75 mm dengan ketelitian 0,01 mm. Baik, untuk yang pertama di sini kita akan melakukan pada main jurnal sama yang kita ukur di sumbu X dan juga Y. Baik, di sini hasil dari sumbu X yaitu 70. Kemudian di sumbu Y-nya baik, di sumbu Y juga sama, yaitu 70. Kemudian di cramping jurnal kita juga ukur sama di sumbu X dan juga Y. Kita ukur di sumbu X terlebih dahulu. Di sumbu X di sini hasilnya menunjukkan ke angka 57. Kemudian di sumbu Y juga sama, yaitu 57. Selanjutnya di sini saya akan mengukur bagian center main jurnal pada camshaft dengan menggunakan dial indikator. Di sini kita akan mencari angka terjauh pada dial indikator tersebut. Kita putar camshaftnya. Baik, di sini angka terjauh yaitu berada di 66. Untuk pengukuran pada front dan juga rear main jurnal sama juga pengukurannya seperti pada center main jurnal. Untuk selanjutnya di sini yaitu pengukuran pada intake dan juga exhaust pada camshaft menggunakan mikrometer berukuran 25 sampai 50 dengan ketelitian 0,01. Baik, untuk yang pertama ini ada intake. Kita ukur sama seperti yang sebelumnya, yaitu dengan menggunakan sumbu X dan juga Y. Misal ini sumbu X dan ini sumbu Y. Kita ukur sumbu X terlebih dahulu.
sini hasilnya yaitu 35,71. Kemudian di bagian sumbu Y-nya dan di sumbu Y yaitu 42,38. Kemudian di bagian exhaust sama juga, ini sumbu X dan ini sumbu Y. Kita ukur di sumbu X nya terlebih dahulu. Di sumbu X sama juga, di sini hasilnya yaitu 42,38. Kemudian di bagian sumbu Y dan hasilnya di sini yaitu di sumbu Y-nya 36,71. Untuk selanjutnya di sini saya akan mengukur camshaft housing menggunakan varial caliper dengan ketelitian 0,02. Baik, kita ukur di sini. Sini hasilnya yaitu 50,20. Mungkin itu tadi penjelasan dari saya mengenai pengukuran dari beberapa komponen milik engine SAA 4D95LE-3. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.